Güzel düşünüyorum maşallah. Ne çekiyorsun bacanak gene? Ne diyorsun bacana? Vallahi bir şey etmem bacanak gördüğün gibi. Domatesleri çeviriyorum. Ya domates de pişiriyor. Maşallah maşallah. Kolay gelsin bacana. Kızartmışsın ha. Helal olsun. Oo, Yardıma ihtiyacın var mı? bu iş benim işim ya. Bacana dumanı da çıkıyor. Dumanın üstünde var Ha ya. çekişmeden pişir bre. Çekişmeden olur mu? Hadi. Sen ne diyorsun abi oradan? Çekişmeden olur bak. Allah Allah niye çekişiyor? Sen çekişmeyi seviyorsun. He onun için tamam abi özür dilerim.